Ki pulit ka East Khasi Hills da kem ki ya u bru wa 24 snem rta u wa na Assam, hei toh wa ki artylli kam khlem akor wa da leh u ya ki khynnah skur ha Shillong, wei man u leh u wa jooh leh ya kam kini ki kam ha Assam. U Superintendent of Police ka East Khasi Hills, u Vivek Syiem, da ong wa ha ka 24 tarik da por i video hei wa da yoo ya u bru wa sap mask, wa khyndang u ya ka skirt ka khynnah skur, wa da chon dur u da ka mobile phone. Neiliang ki pulit da thung ki ya ka special team ha ka 26 tarik wa yakhmat da u Additional Superintendent of Police Operations u Ivan B Diengdoh, hei wa da chem wa ini da jia i hajan YWCA ha Umsohsun ha ka 23 tarik heipor 6:35 step. Ki pulit da chem kiwa kani khynnah wei da ujor FIR ha Lumjingjri Police Station hapoh ki kyndon ka BNS wa ka aiñ POCSO. Da pyntip leh wa da em kam ini wa da jia ha ka 19 tarik heipor 7:30 hadooh 7:30 step ha ki rana wa em hajan Dreamland Police Bazar, hei wa kawi ka khynnah da chah leh khlem akor ko wei da ujor leh ya ka FIR ha Sadar Police Station hapoh ki kyndon ka aiñ POCSO. Kani ka special team hadien le sngi wa da thung ya ka, da ye ki u tip ya i pyrtuit uni u bru u wa tip kam u Himan Gogoi, u wa na Jorhat, Assam, wei ha ka 28 tarik ki pulit wa yakhmat da ka Women Police Sub Inspector ka Laviana Kongwang da lai ki cha Jorhat yow lai kem ya uni u bru, deiwa yoh yarap na ki pulit ka Ladoigarh Outpost. Ya uni da yoh u kem na i yung kiwa em i toh u, iwa em ha chnong Bamkuku Rachwa, iwa dang hap hapoh ka Teok Police Station, Jorhat, hei wa na u Himan da yoh leh ya ka mobile phone wa pynemkam u chirup wa kiwi ki sabut. Uni u bru toh u da em case chwa pyrchah ya o hapoh ka Teok Police Station, wa em kti u wow leh khlem akor ya kynthai. Ya u Himan da wanrah cha Shillong hadien wa pynmih ya o ha District Court ha Jorhat.